Cześć, witajcie. Dzisiaj druga część boxa FIFA 65 2018. Więc zaczynajmy. Liczymy na drugą kartę RAR w tym boxie. Saszetki niech się rozłożą tutaj. I zaczynamy. 25 saszetek. Uzupełniłem troszkę albumu. No i brakuje jeszcze troszeczkę kart, ale nie jest to powód do na razie zmartwień. Jeszcze 25 saszetek przed nami i bardzo dużo kart nowych, które mogą wpaść. Najgorzej jest chyba z tymi reprezentacjami i z kartami defensive, a tak to wszystko idzie. Będę tak szybko bazówki przemijał, bo nie ma sensu się na nich skupiać. O, patrzcie, kolejny Di Maria i Leo Messi, Milestone. Nie kojarzę go, żebym go miał, więc fajnie by było, jakby się okazało, że to jest nowa karta. Bardzo dużo takich pojedynczych braków bazówek powpadało. Mamy Bayern na multipli i fansika z Palmeiras. Virginii, Gameiro, Bole, Barzagli, Pjanic, Michael Carrick, fansik, super, to na pewno jest mój brak. Laini, Bruno Perez, Suarez, Mascherano, Fejsa i Dele Alli, fansik, czyli coś z reprezentacji zaczyna się trafiać. Fajnie. Tu już widziałem powtóreczkę niestety. Jones, Fabra, Nelom, El Shaarawy. Właśnie powtóreczka Papastodopoulasa i Herbik Juventusu. Chyba Herbik Juve już mam. Strasznie pokręcone te karty, nie lubię czegoś takiego. Trzeba przekładać. Stones, Kedira, Eszenko, Melgarejo, Kucharczyk i Milestonik z Legii. Alcacer, El Hamadi, Jara, Luis Adriano, Guerrero i Mączyński Impakcik. Ojongo, Higuain, Malarz, Marquinhos, Oblak i Insarualde. Dziwne nazwisko. Manolas, Batik, Armani, Pavon, a chyba Game'a, tak, z Benfiki, Pizzi i Everbanega fansik. Korea, Cuadrado, Bros, Lovrensis, Ribery, Nelson Semedo, Impakcik. Barcelona ma już kompletną z tego, co tam patrzyłem, więc fajnie, jest w końcu jakiś klubik kompletny. Jest to chyba jedyny kompletny. Bazówki prawie wszystkie, tylko z tymi reprezentacjami jest krucho. Juan Mata jeszcze i logo Bayernu Monachium. Kyle Walker, Quintero, Peruzzi, Guedes, Zui i Juventus Milestone i znowu Gonzalo Higuain na Milestone'ie.
Pizzi, Benzema, Pulisic, Ben Arfa, Eric Biali, Bailey, Power Up, Defensive Rock oraz Rodriguez na impakciku. Quinones, Martinez, Kimmich, Savic, Aguilar i Daniele De Rossi, fansik. Gandui, Deha, Gomes, Boria, Lovrensis i Diego Godin. Milestone już niestety wytransferowany dla fanów Atletico do, jak się nie mylę, Interu Mediolan. Inter się zbroi, ale czy to im coś pomoże, to się przekonamy dopiero podczas sezonu. Mieliśmy tutaj Multiple, Club & Country z Paryża i Victor Lindehoff impakcik. Fajnie, powpadały w sumie dwa fansy z Manchesteru. Z Manchesteru akurat krucho ze specjalnymi kartami. Cavani na Milestone'ie. Troszkę brakuje mi czegoś takiego, jak były na przykład karty Champions League od Panini, że były takie osobne karty legend. To było bardzo fajne, mega mi się to podobało. No i mamy fansika Casemiro, z Realem też jest strasznie krucho, jeśli chodzi o karty specjalne. Brakuje czegoś takiego, bo wszystkie rerki praktycznie wyglądają tak samo. Mają tam niewielkie zmiany, ale to nadal nie jest to. Zawsze jak się trafiło legendę, to była frajda, a teraz to są tylko rerki. Gary Cahill i Samuel Umtiti. Anderson. Od razu pokażę. Herbik. Szybko idą te saszetki. Mitroglou, Jimenez, Kroos, Pogba. Attacking Trio z Paris Saint i Pras, fans favorite. No i w tym boksie chyba też nie będzie drugiej karty RAR. Szkoda. Hummels, Torres, Bastos, Barrios, Atletico Madryt i Jonas. Fansik. Przedostatnia saszetka. Berbatov, Guaitan, Papastathopoulos, Verratti, Sergio Ramos, Milestone. O, i jednak jest! Sergio Ramos karta rare, czyli jednak Ramosa nie policzyłem tam, czyli brakuje mi już tylko Invincible, Leo Messiego i Cristiano Ronaldo, więc super, bardzo fajnie, że się potrafiało wszystko. Jeszcze będzie trzeba jakoś sobie załatwić 3 karty RAR. Jak ktoś oczywiście ma i chce w miarę normalny sposób się wymienić i nie będzie chciał jakiejś chorej kwoty albo chorej ilości kart, to z chęcią się wymienię. Podsumowując tego boksika, mamy 2 karty RAR, Top Mastera Ramosika oraz Giggsa Legendę. Druga część boksa wydaje mi się, że bardziej obfita w karty, które mi brakuje. Wydaje mi się, że w poprzednim boksie było o wiele więcej kart multiple. Nie wiem, może mi się tak tylko wydaje. W każdym razie dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, do zostawiania łapki w górę i do oglądania moich następnych filmów. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich. Cześć!